Khapangni takte bukhukchong barja hunmani kisani kogya o barja jotoni tongo hasakawa asai phaikeno borok rom mothangna bagai kahamno bolaina bagai kahamno mothang tlangnani bagai kubuino mothangai tlangnani bagai barja teyani nango o barja khapang teyya tong au kaisa koisu jagao mangpli nukjagai tongkha chini Omorpurni je tabuk tongmani chini Chakrama abno je tabuk bumung slai rogoto baksa Chhabimura rokhni hlaika o jagao Chakrama lokelni borok joto saimando gabo Chakrama hnai je a jagao tabuk Chhabimura hni mani kha thuijakni tongma jorao phano tini te kaisa mangpli kasai phaika amtani local borok rokni bokhaktui video snami rojaka je tabuk aro Bubagra Amar Manikyani Mangthong kaijagi tongkha barja timani bisingtui je Bubagra Amar Manikyani joraono a Chakrama je harwago asamotai rokni eba kabangma murti rokni tagmung samung ungjakha nei ge laibumano mothangnar bagai laibuma angka kubui hawa phabjak tong phano nukjak phiro tai a kubuino tabuk je hapang arni SDM arni DM rokni naikol mungbai je samung tangjagi tongo abong mano archaeological department ni bakhakti phano abo khlaijagi mano kintu o kubuino kha kubui hima sanai au Bubagrani mung Amar Manikyo bini bumu Amar mane theiplaya boni kaisa kothma sajagi thangsinai o Mangthong kaijamani bisingti naji je tabuk je tourist spot Chakrama aro ba Chhabimura aro busuk mane Bubagra no respect rajagno apuno naithai phiabat kale kaijagnani kaijagrak berajagrakha tabu inauguration okunai buskango sukte koklo mane apuno skang noro kaisa yapharmung nani chini kokipani kokthmo Chhabimura wo Bubagra Amar Manikyani Mangthong tabuk katal bas tengjak tongo belai naithok sini soyong Bubagra sini Amar Manikyo aro jaga tolai thangmani Chhabimura je motai aro je tagmani bla boni aro tongo tagjak rok motai sujar tongo te Durga onne boni je bo tongthangphorni je srishti tangjak poma tongo ani teima botok sini gumuti ama teima botok ni je teima kolokma boni je joto tangjak srishti tongo motai joto kisu tomani motai kangma ama ma Durga Chakrama hai jeng pharmani ter tongo Mahadev kali joto asani motai joto ero bota kalangmani bot thia tongphro bojer rajak to khai tongphro sak khai kalangmani to puran le umor sini bon Bubagra le tak Chhabimura bo tak katal jeng Mangthong basarai tongo